Mak Tuan muliakan, bandum ureuëng syik tuan, gurée-gurée muslimin dan muslimat, sidang jamaah sembahyang maghrib, selanjutnya sambil menunggu waktu isya, mari bék tuwoe ilée taniet iktikaf. Ha, geutanyoe taduek dalam masjid, ha, taniet iktikaf lillahi ta'ala. Ha, saja lom iktikaf sunat karena Allah Ta'ala. Yang kedua, terima kasih kepada antara lôn dengan ureuëng droeneuh. Artinya, geutanyoe tacue watée, ya. Watée nyang na bak geutanyoe, waktu itu kita yang mengaturkannya. Kehendak dari Allah. Mudah urusan dengan bantuan Allah. Jadi kebetulan nyoe dang-dang até tapeumaksimal watée. Nyang rencana watée nyan Selasa awal bulan. Tetapi nyoe ka akhé buleuen, bahkan meunoe ka keu lagée nyoe jih lé. Dang-dang na watée nyang luweue. Kebetulan, dengan kudrah Allah, maunah takdir Allah, kamoe beurangkat dari Jeunieb keunoe malam Minggu jeuem poh 1 idéh, karena beungoh Minggu na acara adik-adik mahasiswa mahasiswi Jeunieb Raya santunan aneuk yatim di Lam Pasé. Maka nyoe ka dua malam inoe di Banda, dan insya Allah, insya Allah, meunyo ka trok watée azan Isya, lôn lakée izin pamit. Mungkin hana bersamaan salat Isya bersama jamaah karena na acara teater di Bungée Jurong. Acara pengajian serta na santunan yatim piatu nyang ka neurencanakan lé saudara geutanyoe di Bungée Jurong. Insya Allah, pajan-pajan na watée lagée tapeugah uroe nyan, lôn singgah tameuduek-duek dengan sering bertatap muka, sering menyapa, insya Allah akan terjadinya mahabbah antara kita. Begitulah ajaran dalam agama, meunan aturan nyang na dalam Islam. Dalam Islam, meunyo geutanyoe taneuk kalon ataupun taneuk teumanyong, sejauh manakah kita mesti belajar sehingga Allah dan Rasul-Nya mengakui kita tidak termasuk manusia yang membuang-buangkan kesempatan ataupun tidak menghargai di atas nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Ilmu agama dalam bahasa geutanyoe ataupun ilmu syariat dalam bahasa ahli agama, peue makna ilmu syariat? Ilmu syariat itu adalah ketentuan. Ma syara'a, sesuatu yang telah disyariatkan Allah. Artinya, yang telah dijadikan sebagai kanun ketetapan yang tidak boleh dikotak-katik, diganti, diubah sebagaimana yang na dalam aturan, aturan teupo, aturan droe Allah. Karena lagée ureuëng geutanyoe kheun nyang hanjeuet taubah ayat ngon hadis, memang nyan hana pat ubah. Allah Ta'ala melarang sebagaimana dalam Al-Quran, "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila." Jangan pernah sekali-kali kamu manusia ingin mengkotak-katikkan, ingin menggantikan ketetapan yang telah Aku aturkan. "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila." Apa itu sunnah? Sunnah adalah sesuatu yang Allah Ta'ala berikan, artinya perbuatan, kelakuan, perkataan yang geukheun sunnatullah, adat Allah nyan bahasa laén. Man Allah Ta'ala nama adat, hai hana. Sabab Allah Ta'ala kon makhluk. Adat nyan bak manusia. Tapi adat itu ketentuan, ketetapan yang telah ditetapkan Allah. Ha, contoh masa nyang jeuet keu keuteuntuan Allah dalam sunnatullah bagi geutanyoe hamba, teumasok seumbahyang limong watée. Seumbahyang limong watée nyan nyang neupeurintahkan bak geutanyoe, muwaqqatan, salat yang telah ditentukan, memang sunnatullah. Peujak mata uroe dari timu barat, nyan sunnah geukheun, sunnah droeneuh Allah. Artinya memang ata nyan keuheundak dari Allah. Begitu juga, óh watée ata nyan ka geusyariatkan keu geutanyoe, nyang neupundakkan di ateueh geutanyoe untuk mengerti sampai batas usia geutanyoe terakhir. Tidak pernah berhenti untuk belajar. Meunyoe bahasa nyang neupeugah lé Rasulullah, sabda Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Hana cerita pensiun bak jak beuet. Jadi, untuk jak beuet nyan hana kheun-kheun mantan lagi. Mantan ureuëng malém. Hana lom, gohlom na mantan, mantan keuchik na, mantan tuha peuet, mantan camat. Maksud mantan na nyang gaptan. Nyan mantan. Ha, artinya pernah. Tetapi lheueh nyan hana lé berlaku. Tapi meunyoe masalah agama, hana mantan, mantan ulama, ka hana, ya? Ha, mantan ureuëng seumayang. Hana nyan bahasa nyan, hana istilah lagée nyan. Pakon hana istilah lagée nyan? Karena memang nyan kon sunnah yang telah ditentukan. Jadi lé geutanyoe, tanyoe ureuëng awam, artinya geutanyoe ureuëng biasa, geutanyoe teuka deungon sunnah nyan ya, ya geulat tadi. Ulôn leubeh-leubeh na ureuëng peugah sunnah nyoe sunnah jih. Putra ilée sunnah nyang ubé buet. Sunnah nyan buet. Bék yo teuh, bék lagée ureuëng yo keumaom. Hai tanyoe bang ka tadeungoe sunnah nyan nyoe, nyoe hana lam sunnah, lagée ureuëng yo keu gajah. Hai, gajah ikeubah ék inan. Lé ho ka ijak ka trok, ka lé ka trok ijak gajah ka utagée ngon. Ék mantong na inan, tanyoe dah teubiet yo teuh. Ha, iji dalam agama nyoe tidak ada istilah dalam Islam, dalam ketentuan, hana istilah geutanyoe ragu-ragu bak belajar. Andai kata bak roh tateumanyong meuteue, hanjeuet tanyong-tanyong geupeugah ata nyan. Jeuet tanyong, nyang hanjeuet tanyong keupeue sit na babah. Geupeugét babah lé Allah Taala sit untuk peugah. Salah ngon beutôi kan bak geutanyoe. Nyan keuh nyan syariat geukheun. Nyan keuh nyan sunnah. Kon dari uroe nyoe neupeugét sunnah nyan lé Allah Taala. Dari phon neupeuna hingga dengan trok kiamat, bahkan sampai dengan setelah kiamat, semuanya telah ditentukan oleh Allah, ka neupeusunnah lé Allah, ka neupeujeuet lé Allah Taala, ata nyan lagée nyan. Termasuk tentang kiamat, ka lheueh na berita nyang na dalam Al-Quran. Ha, peue berita nyang na dalam Al-Quran? Allah Taala neupeugah, ha, "Innallaha tadbir." Sesungguhnya Allah Taala telah mengatur. Putra na atô lé Allah Taala, "Bainas samawati wal ard." Yudabbirul amra bainas samawati wal ard. Allah Taala ka lheueh neuteuntukan sampai kapan dunia ini ada. Antara langit dan bumi sudah ada kepastian dalam ilmu Allah sampai kapan dia itu bertahan. Cuman sayangnya, manusia yang tinggal dalam dunia tak paham. Pakon geutanyoe hana paham, tidak ingin belajar. Man sa étna nyang peutanyaan bunoe, étna tabeulajar lé geutanyoe ngat geukira ureuëng beulajar. Seulama gohlom jeuet beulajar sabe. Man étna watée jeuet, meunyoe tatanyong nyan nunggu hana até. Meunyoe ka tapeugah tanyoe droe hana kuat beuet lé ka jeuet ku. Meunyoe ureuëng teujeuet peugah ka jeuet geuh, nyang kon lom ku. Hana jeuet geuh watée lom nyan. Hai peue meugeutanyong manusia biasa, Imam Ghazali geuteujeuet peugah keudroe geuh hana malée nyan. Kalau seandainya Allah mentakdirkan usiaku yang panjang, kalau seandainya tidak panjang usiaku, aku dimatikan pada suatu ketika yang telah dijanjikan Allah, Tapi Allah Taala mengkehendaki daku untuk hidup kembali. Dan aku ingin melanjutkan membicarakan tentang iman, tentang Islam. Wallah, kata Imam Al-Ghazali, demi Allah, saya tidak akan pernah mampu menterjemahkan apa itu iman, apa itu Islam. Hana soe turi teungku iman ngon Islam. Nyang tu'oh teuntang keuimanan nyang seubeunarnya, Allah. Étna keuteuntuan beriman, Allah. Étna dalam keuteuntuan beriman nyang neuakui lé Allah, nyang tu'oh adalah Rasulullah. Maka, kareuna geutanyoe hana tatu'oh, kareuna geutanyoe hana muphom, neuyue meurunoe. Étna tameurunoe hatta ya'tiyakal yaqin. Maté piôh tiga. Meumaté pih dalam iktikad ahli sunnah wal jamaah, ka lheueh meuninggai teuh mantong meurunoe. Teuh meurunoe, meunyoe dalam iktikad geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, adakah berfungsi talqin yang dibaca oleh orang yang masih hidup bagi orang yang sudah meninggal? Nyoe pertanyaan. Bergunakah tidak? Terdengar tidak bagi orang yang telah meninggal? Meunyoe tadong bak hadis bunoe, walaupun ada orang mengatakan hadis itu dhaif. Sang meunoe. Hadis laéh ngon hana laéh kan, bak Nabi hana laéh-laéh. Nyang laéh ureuëng. Nyan hadis laéh, étna itamong hadis laéh. Makanya lé geutanyoe nyan payah tabeuet. Maksud dhaif nyan, dhaif perawinya. Dhaif sanadnya. Ada sesuatu yang gak jelas. Makanya hadis itu banyak istilahnya. Mai tanyoe ureuëng awam, nyoe modern-modern geutanyoe. Hai teudeukheun geutanyoe ka hana roh lôn, roh lôn lôn. Ha, ya geutanyoe nyoe manusia paneuk-paneuk antinoe. Ha, han trok keunan pikeran teuh. Geutanyoe tajalani mantong lagée nyang ka na amanah, memang ata nyan amanah. Ha, lagée nyang ka lheueh neupeugah-peugah lé gurée, tugaih geutanyoe beulajar. Meunyoe tak meurunoe ileumé teuntang istilah hadis, meunyoe retak geutanyoe han lé umu teuh. Meu ureuëng aneuk muda mantong han lé umu. Untuk belajar itu sebenarnya mudah, tatem ngon han sagai. Oi lôn kutem, lôn mau untuk belajar. Adakah ada kesempatan untuk bisa? Insya Allah. Nyang tameudoa ilée buruh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet teungku, leubeh-leubeh nyoe ka mangat. Na pengajian inoe bak masjid. Ha, dan bahkan lé para panitia kemakmuran masjid neuusaha supaya ada pengajian-pengajian. Lé geutanyoe nyang gohlom jeuet teuh tajak mita dan bék tapeugah ka jeuet, hanjeuet peugah ka seb jak beuet nyoe. Pakon hanjeuet peugah ka seb? Iman dan Islam tidak pernah cukup untuk geutanyoe pertanggungjawabkan di hadapan Allah. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nyan sabe-sabe payah taingat, sabe-sabe payah tapeugah, kon peugah ata-ata thot. Memang lam Quran ayat-ayat thot, goh hana meutamah-tamah jih. Lam Quran ata-ata thot, nyang brat that taingat, nyang geuyue ingat, maté. Keu udeb hana payah ingat. Sabab udeb adak taingat that, meunyoe meuninggai, hék taingat, maté cit. Nyang geuyue ingat keu maté, karena nyan nyang leubeh pasti. Hidup itu boleh ada, boleh tidak. Allah telah menjanjikan kematian itu ada. Allah tidak menjanjikan besok engkau akan hidup seperti biasa. Hana. Kullu nafsin zaikatul maut. Telah hadir ke dunia, siapkan dirimu untuk pulang. Meunyoe ka trok tinggai preh maté, meunyoe ka lahé tinggai preh jak woe. Tempo hana soe turi, nyang teupeue hanya Allah. Maka jih, meunyoe taneuk meurunoe ileumé fiqah, tameurunoe ileumé syari, ileumé tauhid, taneuk meurunoe ileumé tasawuf, ileumé tastafi nyan. Nyang peurtama ilée geuyue meurunoe adalah ileumé fardhu ain. Yang jadi masalah sekarang bagi geutanyoe masyarakat, sejauh mana ilmu fardhu ain itu mesti kita belajar? Étna geukira ileumé fardhu ain? Peue seb ngon ka tatudub rakaat seumayang, ka glah ileumé fiqah? Peue ka teuntée paih lé geutanyoe ngon ka tateu'oh arah kiblat, Mangat Teungku meunyoe tinggai lam nanggroe Islam mangat. Tamong ju tanyoe tangieng seumeujid ho keu, beuti ka teuntée keunan barat. Ngon Ka'bah na timang. Nyoe pat tadong. Nyoe bak masjid nyang meutuwah nyoe tadong. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Lôn seumayang maghrib lhée rakaat. Lôn hadap kiblat. Lôn ikot imum karena Allah Ta'ala. Kop jai masalah. Seumayang, soe nyang seumayang nyan? Ureuëng nyang beriman. Meunyoe taseumbahyang karena iman, insya Allah. Alladzina hum fi salatihim khasyi'un. Di antara nilai iman adalah salat. Orang yang salat belum tentu semuanya mendapati kemenangan. Nyoe lawan daripada ayat Al-Quran, artinya perbandingan yang ada dalam Al-Quran, "Fawailul lil musallin." Ada orang salat, tapi pada hari kiamat masuk neraka. Wailun itu salah satu daripada tempat azab yang na bak uroe kiamat, namanya wail. Dalam bahasa terjemahannya, wail itu bahasa Arab, terjemahan dalam bahasa geutanyoe celaka. Apa itu celaka? Hidupmu akan sengsara. Orang salat itu masuk neraka wailun. Kok bisa? Berarti na nyang salah. Intang tasalah. Alladzina hum fi salatihim. Alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang salat lalai hatinya. Tanyoe hana ingat, hana khusyuk. Khusyuk peue lé, khusyuk nyan peue lé. Tetap anggota bandum zahir dan batin tetap menuju dalam salat. Trok bak peugöt jaroe meunoe, eh? Peugöt jaroe, tanyoe peugöt jaroe lagée nyoe, nyoe geuyue lam agama. Tanyoe taseumayang nyan tadong. Tanyoe kata kausali nyan hanjeuet céng-céng lé. Hanjeuet céng-céng lé nyan mata tanyoe lurus, pertama ilée geuyue pastikan kita sudah menghadap kiblat ataupun gohlom. Kiblat nyan Ka'bah, nyoe pat tadong beutimang ngon Ka'bah, soe sipat. Na i Meuka nan teropong nyang deuh warab saboh. Ngat tabloe, na timang ngon Ka'bah, ngat tamita kompas saboh. Oh, na kompas uroe nyoe di Meuka, na alat. Na alat, até tapeuduek alat nyan, nyan begitu tapeuduek, itunyok aju. Yeh keudeh arah kiblat. Soe peugah timang. Kadang si beungon deuh. Oh, hana jak peungeut jih kompas nyan. Nyang peugöt kompas nyan tho. Ureuëng, ma ureuëng nyan ka teuntée beutôi, ya. Kadang teungoh uroe kiamat meusaboh rakaat hana timang ngon Ka'bah. Ipeugöt Ka'bah singoh keudroe. Nyan ka ipeugöt lé musén. Iseutèl beusalah. Tapi mudah-mudahan han. Dai tanyoe hana geujak curiga droe sampai trok keunan. Nyan ka mumang geutanyoe. Keu lheueh buet sapeue hana tapakèk lé. Sabab tai peugah i kaphé nyoe, tanyoe na tapakèk bajèe, tapakèk ija krông. Soe peugöt ija krông nyan? Hai pabrik, pabrik teupo, hana meutateupo pih. Dari pat icok beuneueng, na suci peue hana, hana geujak jak teungku trok keunan. Hana geujak kalon nyoe soe peugöt, na irah jaroe. Nyan tai peugöt nyan na ikheun bismillah. Hana trok keunan. Nyan syariat secara zahiriah. Tetapi syariat secara batiniah, geuyue pareksa tanyoe trok keunan. Leubeh-leubeh tanyoe taneuk seumayang. Nyan 'oh watèe tahadap Ka'bah, teuka tahadap kiblat lé geutanyoe. Paling-paling mihrab nyoe lah. Nyoe mihrab. Ami taseumayang nyoe seumayang keucil leumiek, mangat bacut hi Ka'bah. Ha, hi ju nyan hi pintoe Ka'bah. Ha. Teuma meunyoe keu ubé buet talheueh bintéh nyan bèk na bintéh. Tajak keu keunan laju, bèk wét-wét, meurumpok laôt langue. Meurumpok krueng bloh, meurumpok pageue lingkeue. Até hana jalan, jak lom. Na teuntèe meunyoe inoe tajak bèk tawét-wét, beutimang jujak sabe-sabe, ék timang tanyoe ngon Ka'bah. Ci jaweueb dah. Timang? Ha. Timang. Nyoe teukeudi bit neukheun timang, bi berarti mumang geude. Meutatupah tan. Ime lé pesawat pih nyoe-nyoe kon. Na ureueng trok u Arab, teungoh nyang Arab nyoe, ya. Ha, sabab ureueng Arab barô geupatéh nyan Arab geumeureumpok ngon unta ilèe. Ha, meunyoe tanyoe jak u Arab nyan meunan. Jadi lé geutanyoe teuka seumayang, nyoe kaki geutanyoe nyoe. Kok le aturan lam seumayang. Ét na jiôh gaki wie ngon gaki uneuen. Ladôm ureuëng geupaham ét na. Maya, nyoe inoe ju geupaham nyan. Nyang geuyue nyoe ét noe. Nyang geujak seumbahyang nyang ka lagée galak-galak nyan. Seuréng geutanyoe tadeungoe hadis, "Shallu kama raaitumuni usalli," kata Rasulullah, "Salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat." Pajan taeu Nabi seumayang nyan? Barô lahé teuh lheueh tsunami. Kan panyang that. Oh na bak sahabat, man pajan meurumpok ngon sahabat nyan? Oh na tabi'in, pajan na meurumpok ngon tabi'in nyan? Oh na hadis, soe baca hadis nyan bak droeneuh? Hai dah geubaca hadis Nabi nyan, soe peugah nyan hadis kadang bahasa Arab, kadang-kadang keudroe. Nyoe beuna silsilah. Até jih barang-barang gaho. Agama jih hana jipeujeuet-peujeuet meu-undang-undang Pancasila aja tukar-tukar apa. Ulôn nyoe undang-undang agama. Iji antara kaki kiri dan kaki kanan hanya sejengkal. Tak boleh lebih. Nyoe. Dan geutanyoe beulurus. Ét na lurus, ét ukuran lurus droe teuk. Lurus mu'tadil badan geutanyoe. Man meunyoe ureuëng cukôp tajak u teupat, meuninggai. Ureuëng cukôp, memang gak nyang ka bungkôk lagée nyoe. Tapeugah han sah seumayang meunyoe meunan dong. Meunoe payah dong, kan ka payah tacuru teuleueng hueng. Meuninggai. Meunurot ukuran payah geutanyoe. Óh lheueh nyan, óh watée peugét jaroe, peugét jaroe nyoe meusti teukeudi nyan. Geupeugah, dalam aturan seumayang, kaifiat seumayang, kaifiatnya arti kaifiat, sunnah hai'ah. Jaroe tanyoe lagée nyoe, bék reugam. Artinya dhamu, himpunkan jemarimu. Wala qabdu, jangan engkau genggamkan. Ha, lurus. Nyoe meunoe, nyoe peue meunoe jaroe geutanyoe. Até taneuk usalli peue meunoe, peue meunoe. Nabi jameun kiban geupeugét, peue meunoe, peue meunoe. Nyoe ka tuha teuh bak taseumayang. Meujaroe hana meu'oh peuduek lom. Ka tawoe lam uruek ka lom meu'oh saoh geutanyoe. Kiban bék tajak beuet. Óh lheueh nyan até geurak jaroe. Kiban geurak jaroe? Peue meunoe? Sabab ditanyong ureuëng praktek macam-macam. Allah. Allah. Gok le model nyoe Banda Aceh nyoe macam gaya tu. Ha. Óh lheueh nyan na, Allah. Bagi awak tarik tenaga dalam. Ha? Ureuëng seumayang. Seumayang gaya na. Igat nyan mita teh, keupeue meunan neupeugét jaroe? "Shallu kama raaitumuni usalli." Rasulullah mengatakan, "Salatlah sebagaimana engkau melihat aku salat." Mai dan bagaimana neupeugét? Meugah-meugah Nabi meunoe geupeugét. Meugah-meugah. Soe peugah bagai nyan, nyang keu soe nyang peugah. Nyang muktabar, karena istilah muktabar, nyang relevan, nyang kebiasaan, nyang banyak orang membicarakan dalam agama tanyoe, dalam Islam, nyang penting bak beutôi, geuyue ngieng bak ramé. Ramé nyan hi beutôi nggu, walaupun kadang-kadang ramé-ramé hi salah. Lagée ureuëng jak bak lapangan bola, meuribée droe ureuëng, tapi teuhah aurat mandum, nyan adak ramé salah. Bèk treuk mangka ramé-ramé kapah. Sabab na ureuëng peugah, i Nabi neupeugah, "La tajtami'ul ummati ala dhalalah." Karena hadisnya, tidak berkumpulnya umatku dalam kegelapan. Artinya untuk berbuat dosa. Tak ada. Perkumpulan daripada umat Nabi Muhammad itu selalu dalam kebenaran lagèe nyan. Cuman benar dan tidak, nyoe kamoe hua lom. Nyang kaya tidak peugah nyang panyang, jui cubiet keudroe bacut-bacut. Benar itu siapa yang mengatakan benar? Benar itu miliknya Rasulullah yang geujok oleh Allah kepada Nabi. Nabi punya sifat siddiq. Untuk tapeubeutôi lagèe buet Nabi, geutanyoe payah beuna sifeuet siddiq ilèe. Jaroe geutanyoe, nya meunoe geuyue beuet. Geupeugah, ibu jarimu bertentangan dengan ujung telingamu. Nyoe leumiek punyueng nyoe. Ha. Peue meunoe? Peue meunoe? Adakala lagèe nyoe, meunyoe tapatrét u likôt timang ngon nyoe, kiban nyang beutôi. Nyoe nyang beutôi kiban. Ada kala meunan. Nyang penting timang keunoe. Sabab di tangieng kaya maté-maté. Oh lihat, kam tu. Nyang lumrah jih, bertentangan nyang lagèe nyoe, ngon bahu peugah. Dengan mangkiben nyoe, bahu, nyoe lagèe nyoe. Na payah beuna ceureumen nyoe keu ataupun beuna kenet, ka timang nyoe keu. Kok jai peue, Teungku? Hah? Nyoe jaroe geutanyoe, hanjeuet meunoe, hanjeuet teuhah. Meunyoe teukeudi lôn kupeuhah bagi, hana peue-peue nyang galak-galak droen lah. Teutapi bèk lakèe pahala beuh. Nyoe teugeuyue lagèe nyoe, meunyoe lagèe nyoe tapeugöt jaroe nyoe na pahala ilèe bak damu tangan, damu jari. Kita lepaskan, talonggarkan jaroe geutanyoe. Nyoe bak peulonggar jaroe nyoe hana geubri pahala lé Allah. Geutanyoe na taseumayang, leungkap rakaat menghadap kiblat, na Fatihah, selesai. Tapi salat itu, salat itulah yang menentukan pergerakan geutanyoe dalam dunia. Benar salatmu, benar kehidupanmu. Tak bagus salatmu, semuanya akan menjadi masalah, baik di dunia dan akhiratmu. Karena nyang phon geupareksa uroe kiamat, seumayang. Lheueh geupareksa iman, geupareksa Islam, seumbahyang ilèe. Nyang paleng treb geuteumanyong lé Allah, seumbahyang. Sehingga na hadis Rasulullah. Nyoe teuka trok untuk bab-bab seumbahyang. Nyoe kitab nyang na nyang pat, kitab Siyarus Salikin. Artinya terjemahan kitab Ihya Ulumuddin. Kebetulan na kitab nyoe, lam meuto nyoe nyang ka lheueh neucok lé Teungku Hasbi ka keuneuk keunoe. Meunyoe tabaca kitab nyoe na sebahagian aturan-aturan jih. Peue nyang geupareksa uroe kiamat nyang paleng brat? Nyang paleng rayeuk pemeriksaan uroe kiamat adalah salat. Kalau salatmu itu bagus, maka baguslah amalanmu. Kalau salatmu bermasalah, maka semua amalan yang engkau lakukan akan bermasalah. Karena pangulèe ibadat seumayang. Meunan nyang ka neupeugah bak geutanyoe. Ka tapeugah jaroe lagèe nyoe. Nyoe mata tanyoe ho, hanjeuet lé keudeh. Meunyoe ka Allah nyan, walaupun mata geutanyoe, tanyoe geuyue dong beucot, luruskan, tulang punggungmu, cot tadong ubé ukuran cot droe teuh, gaki tanyoe sijingkai jiôh, jaroe ka peugöt meunoe, nyan mata tanyoe hanjeuet lé keudeh. Nyan keunan. Ateueh teumpat sujud. Eunteuk ateueh tasujud ho, intang nyan. Nyan mata tanyoe, Allahu Akbar. Nyoe ka keunoe. Nyang geuyue ngieng wie uneuen sigohlom takeubi. Geuyue pareksa lé lingkaran geutanyoe suci tidak, geuyue beuet gaki-gaki lé, kadang na bangké-bangké sidom. Ha, bèk na najih, bèk na bangké bak badan geutanyoe. Oh watèe ka tapeugöt jaroe, intan-intan geuyue peuduek jaroe keunoe. Nyoe pih cukup le modern. Allah. Nyoe mungkin han sép oksigen. Payah peugöt meunoe, pernapasan ka agak payah. Ha. Pui nyoe. Allahu Akbar. Pui lagèe nyoe. Pui lagèe nyoe. Pui meunoe. Sabab le tangieng bak video-video nyan macam-macam tu. Nyang ureueng seumayang mandum, man saboh seumeujid meunoe jaroe. Ha. Nyang neuyue, nyang meutuléh dalam kitab Muktabar, ini tanganmu begini, kalau engkau telah menurunkan Allahu Akbar, abéh bar jaroe beuka teutap, pat tapeuduek, tiga jari di bawah dadamu sebelah kiri, puting susu sebelah kiri. Man meunyoe ureueng inong beugi, nyoe ureueng inong na aturan droe geuh. Makanya dalam kitab fiqah na perbedaan pergerakan, kaifiat cara dong seumahyang antara ureueng inong dan ureueng agam na beda. Meunyoe ureueng inong igat nyan hana geubi lagèe nyoe. Igat nyan beuteutap. Jaroe geuh nyan beurapat, meunyoe ureueng inong. Keupeue? Supaya ngat leubeh seulamat, tinjauan aurat geuh nyan. Óh lheueh nyan meunan sibak geurak jaroe. Meunyoe ureueng inong han geubi peuhah. Tanyoe ureueng agam geubi peuhah bacut. Keupeue peuhah bacut? Ngat meujeungeut nyoe. Keupeue ngat meujeungeut nyoe? Ngat pasti meutarék takue bajèe. Meunyoe teukeudi ka meubuka bacut, nyan takue bajèe tanyoe ithèe u sampéng, aurat tanyoe leubeh aman. Ék nyoe lagèe nyan mat, hai baroe lahé bèk le that teumanyong. Baroe lahé ka le that peutanyaan ka tadeungoe dan ka na ju ilèe. Nyoe kon kudon. Nah, arti Geutanyoe ragu-ragu teuh. Ragu até teuh, nyoe meunan. Idroe ku dari manyak ku hantom kudeungoe lagèe meunan, bak nèk ku hantom kudeungoe. Boh pané tadeungoe, man nèk tanyoe jameun pih hana geujak meulasah. Soe peugah bak geutanyoe? Nyoe tanyoe nyoe beuet taubat nyoe. Tataubat droe teuh. Hai daripada tajak meupat. Tajak duek, tajak duek keunoe, tajak duek sagoe nyoe, tajak duek sagoe jih, le that peue salah. Nyang keujeuet jak beuet meunyoe modern-modern tanyoe jak beuet nyoe kon jak mita malem. Dan teukeudi meunyoe ka malem tapeugah gohlom tajak patéh gob. Ha, teukeudi tateubiet inoe hai kanoe kajak lé nampu kupeugah gata grong turah tanyoe keurumpok. Oh, turah, bah teumayang. Kajak laén nyoe keudeh kudeungoe itu apa. Sabab icuri itu. Itu pat-pat teubeureukat. Man jak beuet peue nyoe itu, jak peupuléh stres. Nyoe taduek siat nyoe untuk tapeugadôh stres pikiran teuh. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Dengan mengingat Allah hatimu akan tenang. Ilôn lalée kupeugah haba ngon droeneuh, droeneuh lalée neudeungoe haba lôn, gadôh masalah siat ka jeuet. Lheueh seumayang Isya treuk, cok silop pungo ju lom. Hai bu pungo geureuloh ju lom ulée teuh. Ha, nyang ka macam-macam, duka na bon nyoe ka trok Cina, nyoe ka trok Cina jih. Singoh beungoh lasa ka giru nyoe ka giru jih. Kop le puah na timang. Tapi teungoh tabeuet aman ilée siat. Lam seumayang nyoe hana aman teuh. Nak meudeh, seunang lagée nyoe, khusyuk lagée nyoe kan? Lam seumayang. Mata tetap, pendengaran tetap, dungkue pat, lam seumayang. Até meuté beuet sagai teunang pikiran teuh. Nyan lam seumayang, kupanyang ija angku trok u Arab. Cukup cepat. Ha? Nyang keujeuet pandangan itu terbatasi, yang jauh pandangan hati. Kok bahaya até. Ami até ka ijak nyan na peue tapeugah hana soe deungoe. Taduek empat itu masjid nyoe. Até geutanyoe u Panton Lebu. Nyan habéh pulsa tapeugah haba hana jiteupeue. Putra lé ka peugah hana. Geutanyoe putra lé ka peugah pakon. Punyueng até hana konek. Han trok sinyal. Na hijab. Meunan si iéleumé nyang tanyoe rumpok, han trok bak até, punyueng ideungoe, lam até teuh han trok. Muphom na, teutapeubuet tan. Nyan kareuna na hijab. Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Ilmu itu cahaya yang diberikan oleh Allah, cahaya iman untuk kebagusan Islam. Tetapi ilmu itu tetap tidak akan bermanfaat kepadamu kalau kamu terus bermaksiat kepada Allah. Jak beuet na, tapi akai teuh hana göt. Geuyue cok jaroe, nyoe keunoe geuyue peuduek. Nyan, geuyue genggam. Empat jarimu genggam tangan kirimu, lengan kiri, yang satu lepaskan. Nyoe meunan. Nyoe na isyarat. Artinya hati geutanyoe cuma saboh. Bunoe. Khasyi'un. Watée rukuk geutanyoe jaroe tetap nya meuhimpun. Kon direugam. Nyoe jaroe geutanyoe lagée nyoe, na lagée that, peuduek sagai keunoe. Meunyoe tanyoe ureuëng agam buka bacut, meunyoe ureuëng inong geuyue peurapat. Watée sujud, sujud lé geutanyoe beuaman. Na peurintah, "Tulu sujudakum." Nyan peurintah Rasulullah. "Panjangkan sujudmu," dalam bahasa terjemahan. Bahasa Arab, "Tul sujudakum." Panjangkan olehmu akan sujudmu. Peue makna panjangkan olehmu akan sujudmu? Nyan meunurot ureuëng boh makna. Meunurot muphom. Meunyoe awak amai hadih langsong, aja amai peue laén, langsong bak hadih, langsong bak Quran. Cok huköm idéh langsong. Langsong bak Quran. Meunyoe tulu sujudakum, panjangkan sujudmu, nan teungoh sujud. Allahu Akbar. Tulu sujudakum, panjangkan sujudmu. Itu biar surah curuok. Banyak model-model awak pajoh hadih. Droe ku hai ku, ka pajoh ika aju kiai. Meunyoe model-model nyan cara pajoh hadih bék rulung. Ha, bah pajoh lé awak laén. Ha, teulheueh tuleueng-tuleueng ruang teuh. Batam mai hadih nyan saboh kan, abéh reuloh tika-tika musala gob. Ha. Makna tulu sujudakum, panjangkan sujudmu, perbanyakkan tasbih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Meunyoe teukeudi taseumbahyang geutanyoe, nyoe geutanyoe seumeujid geutanyoe nyoe seumeujid am. Kon kaum mahsurin lé geutanyoe, kaum hadirin. Na dua macam di teumpat seumayang. Na kaum mahsurin, na kaum hadirin. Nyoe masjid geutanyoe nyoe kaum hadirin. Artinya dari mana-mana boleh datang. Kon na seumeujid jih hanjeuet seumayang geutanyoe. Artinya ada tempat-tempat khusus yang telah dijadikan khusus untuk ibadah. Nyan mahsurin geukheun. Orang-orang yang datang ke situ, bahasa jih mahsur, bahasa Arab. Kalau bahasa geutanyoe, orang terbatas. Nyan meunyoe kajak keunan tôp pintoe-pintoe seumeujid, nyan seumayang jan-jan nyang lheueh anggô. Baca ayat nyan panyang geubaca. Hana peue-peue, pakon jamaah likot hana syai-syai. Tapi meunyoe geutanyoe taseumbahyang bak masjid nyang lalu lalang, na musafir, geungieng na seumeujid, geubeudôh geutôi seumayang, geuseumayang. Óh lheueh nyan na puna ni, na penduduk tetap, na ureuëng nyang geupiôh siat. Nyan baca doa tahiyat, ét innaka hamidum majid ka jeuet saleuem. Bék tajak tamah Allahummaghfirli ma qaddamtu. Igob pun taleubui woe. Ineuk saleuem bagah hana mo. Watée hana geuseumayang jamaah nyan treuk bermasalah. Nyan kaum hadirin. Artinya masjid umum, masjid pinggiran, pinggiran jalan. Meunyoe kaum nyang mahsurin, nyoe ureuëng nyan geujak keunan hana geupeurumoh leubeh. Ho neujak, na seumayang. Pajan woe, até lheueh. Pajan lheueh, jan-jan nyang lheueh. Nyan gobnyan hana geupeurumoh leubeh. Nyoe apapun boleh. Terkadang-kadang, geutanyoe nyoe ureuëng awam-awam, tapike lé geutanyoe ban ka lagée nyoe ka lagak. Nyoe ka beureh nyoe. Nyoe ka rahi i Arab ju. Seumayang saboh ju. Tateubiet, tatengok u likot, dua geutinggai Teungku Imum ngon bileue. Boh ka. Nyan idroe Nabi Yakub akan peugah lé. Nyan lagée hi ka neukheun keu gob. Hana kukheun keu gob ilôn. Hana peugah-peugah. Hana peugah. Nyoe teungoh tapeugah, ada dua tempat. Boleh. Baroe jih engko nyang tapeugah nyoe na kisah. Coba buka sejarah. Di saat ada seorang musafir datang pada satu masjid untuk salat jamaah, yang menjadi imam Mu'ad bin Jabal. Nyan inan iteubiet hadis Rasulillah, "Mu'ad, yassir wala tu'assir." Islam ini agama mudah, jangan engkau payah-payahkan. Tapi bék tapeurmudahkan. Jangan dimudah-mudahkan. Islam agama yang penuh dengan kemudahan. Jangan engkau mudah-mudahkan. Meunyoe mudah-mudahkan beda nyoe, peujeuet-peujeuet. Jeuet bacut-bacut taho. Islam kan agama bacut-bacut taho. Kejadian watée nyan. Nah, ka. Rumah sakét gaki. Lagée ureuëng tuha. Watée Mu'ad watée nyan neudong imum na musafir. Na ureuëng meukat kuih, mi bahasa tanyoe. Igat nyan geuseumayang jamaah, tapi igat nyan ureuëng jiôh, geumeukat kuih gob. Ureuëng meukat makanan cepat saji. Igat nyan payah geupeutanggung jaweueb ngon toke geuh. Geutamong keunan geuseumayang suboh. Teungoh seumayang jamaah, Mu'ad nyang dong imum. Mu'ad itu ahli qiraah. Lagée gurée geutanyoe. Beliau itu hafid, qari. Artinya bagus bacaannya, lebih indah. Lebih fasih lidah. Mu'ad sering dong imum. Mudah mantong Mu'ad. Watée neubaca ayat lé Mu'ad panyang. Lé ureuëng jih geuseumayang, teungoh geuseumayang. Jamaah geuikot laju. Tapi teungoh geuseumayang nyan ka pikeran geuh, paki kuih gob. Geucok keusimpulan lé ureuëng musafir nyoe, singkat cerita tapeugah geufarak. Hana jadeh lé geuikot imum. Geuseumayang ju sidroe. Jadi lheueh seumayang sidroe, ureuëng laén gohlom lheueh. Ureuëng nyang nyoe igat nyan ka lheueh, geucok lheueh geuseumayang, neubaca wirid bacut, istighfar, beuôk geuteubiet ju. Geucok kuih geumeukat. Sabab ureuëng laén ka lewat-lewat tu. Meuipeugah haba tu ureuëng ramé-ramé. Munafék nyan. Nyan bèk kamoe lom nyan munafék, awak priek jamaah. Göt that bagah ureueng geutanyoe tunyok gob. Ha, awak priek jamaah. Ha, nyan bid'ah, ha, tamong nuraka. Ha, meunan ju bagah-bagah. Ha, nyan tamong nuraka nyan. I Nabi neupeugah beu, sigoe takheun la ilaha illallah 80 thon desya amphon. Geutanyoe tiep uroe tameuratéb meuribèe-ribèe agoe, na ureueng uroe nyoe ijeuet peugah keu ureueng meuratéb nuraka. Nyoe gurang tu. I Nabi neupeugah, sigoe takheun la ilaha illallah, amphon desya, tamong syeuruga. Ya awak lawét nyoe ladôm, tameuratéb lé geutanyoe rab putôh boh musabah. Ieu lé jih, tanyoe asoe nuraka ipeugah. Ka geuhom lah. Ha? Ha, demokrasi. Na hak maséng-maséng. Ha, biasa mantong geutanyoe. Jadi watèe Mu'ad nyoe lheueh na seumayang, mangkang ka seng-seng di luwa meuseujid, ka imupat ureueng. Na awak priek jamaah meunoe idéh, nyang meukat kueh jih, ban pakai bèk ka bloe. Rugoe geuh ureueng nyan. Keusimpulan ureueng nyoe rugoe hana lagot barang. Weueh na. Geubeudôh geujak meungadu ju bak Rasulullah, "Ya Rasul, buna, lôn jamé ya Rasulullah daerah nyoe, beutôi. Nyoe sabab beurulông kalon droen, pat gampông droen, i Pulan. Peue teuma masalah droen, ya Rasulullah, nyoe kiban barang lôn. Lôn uroe nyoe rugoe rayeuk ya Rasulullah. Nyoe pakri lôn tanggong jaweueb deungon ureueng po barang lôn. Lôn buruh harian, aneuk lôn deuk i rumoh. Lôn uroe nyoe lôn meukat untuk lôn peutheun keuhidupan keuluwarga lôn. Na igaji keu lôn bacut, teutapi uroe nyoe ya Rasulullah, lôn rugoe." Meu'eut-euet geuklik ureueng nyan. Pakon sampai keujadian lagèe nyan, tanyong lé Rasulullah. "Meunoe ya Rasulullah, hana lagot kueh lôn kon gara-gara lôn seumeungeut, kon gara-gara lôn meukat kueh basi. Teutapi ya Rasulullah, bunoe keujadian phon, meunoe, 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 meunoe lôn seumayang i gampông Pulan, watèe lôn jak keunoe, tiba-tiba trok keunan keujadian dalam seumayang lagèe nyoe ya Rasulullah. Lôn hana lôn peusalah ureueng nyan, salah lôn. Roh lôn farak seumahyang. Kareuna lôn nyoe musafir, roh lôn farak. Kareuna lôn na barang gob, na amanah gob. Man watèe neufarak bagi, ureueng ramé-ramé geupeugah han geubi meubloe bak lôn, kareuna lôn priek jamaah." Oh, meunan. Neutanyong lé Rasulullah, "Na neuturi Teungku Imum nyan meunoe soe?" "Hana, ya Rasulullah." Ayong tanyong teuh, "Mu'ad nyang jeuet keu imum." Neuhôi Mu'ad lé Rasulullah. "Mu'ad, nyoe droen dang imum meunoe?" "Nyoe, ya Rasulullah." "Nan teupeue keujadian bak seumayang meunoe?" "Hana, ya Rasul." "Na ureueng rugoe, sidroe geuklik ubé raya, nan teupeue?" "Hana, ya Rasulullah." "Peue teuma na masalah? Neupeugah lé." Dudoe geupeugah lé Mu'ad, "Man kon göt, ya Rasulullah. Taseumbahyang nyoe hana gabuek-gabuek, göt kah? Hai seumayang treb. Treb lheueh lam seumayang kon göt. Ha, berlama-lama dalam salat karena lagi bermunajat. Bagus bak geutanyoe, hana gét bak gob. Göt bak geutanyoe, hana gét bak gob. Hana göt bak geutanyoe, göt bak ureueng lah." Maka dalam Islam nyoe kiban hi lé Islam. "Wa'manu tsumastaqim." Kalau kamu yakin itu benar agama, kerjakan yang mudah bagimu semampu yang kamu bisa kerjakan. Nyang bèk lé geutanyoe soe masalah rencana bersembunyi di belakang iman. Nyoe nyang bèk. Padahai nyan na maksud droe teuh nyang memudah-mudahkan. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Mu'ad, lôn peugah bak droeneuh, Islam yasir wala tu'asir." Islam itu mudah, jangan engkau payahkan. Maksud jih Rasulullah, nyan tanyoe ramé-ramé. Ramé-ramé nyang ureueng seumayang inan. Nyan inan iteubiet dudoe masalah. Na teumpat terkhusus, na teumpat nyang untuk umum. Ka saboh. Jadi woe bak that lom. Geutanyoe dalam Islam nyoe, dalam iman geutanyoe, dalam belajar geutanyoe, geutanyoe geuyue belajar. Kenapa belajar ini penting? Karena untuk menghadirkan keyakinan geutanyoe yang bahwa yang pertama tiada Tuhan kecuali Allah. Keupeue geuyue akui Tuhan hanya Allah? Awaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Bagi orang yang tak mengenal Allah, sampai dengan kapan pun dia tak punya agama. Nyoe masalah rayeuk. Berarti tanyoe sampai ngon meuninggai teuh hana agama lom. Nyang tapeugah keudroe watée tanyoe dari mak teukon Islam. Kejadian, meunyoe man saboh rumoh geutanyoe tidak pernah mengenal Allah. Kiban makna tiada mengenal Allah? Banyak orang mengatakan, "Saya beriman dengan Allah." Tetapi setelah mengatakan, mengakui dirinya beriman kepada Allah, tidak ada kejadian apapun yang nampak daripada pengakuannya. Nyoe pih leubeh berbahaya lom. Nyang ka jeuet neuraka wailun bunoe, kon ureuëng seumayang teulat watée tok nyang tamong neuraka wailun. Kon ureuëng lalée lam seumayang tok neuraka wailun. Watée Jibril neupeugah haba deungon Rasulullah teuntang peunduduek neuraka wailun, rupanya cukup banyak nyang mendiami neuraka wailun. Nauzubillah min dzalik. Lôn pribadi lôn, lôn teujeuet kheun, tapi lôn meudoa uroe dan malam, dan neutulông meudoa keu lôn. Sama-sama tameudoa, lôn meudoa keu droeneuh. Doa ureuëng mukmin nyang beriman geuteurimong lé Allah. Watée takalon nyang kubé buet, tadeungoe, tatimang-timang, tacéb-céb keu droe, artinya tarasakan dengan apa yang telah kita lakukan, bagaimana gaya kehidupan geutanyoe, kita masih termasuk di antara salah satu yang mendiami tempat itu, nauzubillah. Nabi teukeujot, watée neutanyong bak Jibril, "Wahai Jibril, siapa sebenarnya yang mendiami neraka Wailun?" Geujaweueb lé Jibril, "Kebanyakan daripada yang mendiami Wailun itu, Muhammad, umatmu." Neuklik Nabi pingsan. Pai geupeugah ceurita nyan Nabi, meunyoe taneuk kalon. Meunyoe taneuk kalon, meunyoe tanyoe hanjeuet tabaca kitab Arab, hanjeuet tabaca kitab Jawoe, neubloe mantong buku terjemahan Daqaiqul Akhbar. Ha, kitab Daqaiqul Akhbar. Arti Daqaiqul Akhbar, rahasia yang gaib. Bahagian daripada iman yang kita tidak bisa melihat dengan pandangan mata kepala. Nyang inan le ju hadih. Meunyoe taneuk bloe buku terjemahan, tapi beuna gurée pembimbing. Nyan hana reuloh teuh. Tabaca jeuet teumeureumpok ngon gurée-gurée nyang takira-kira muphom, tatanyong. Kheun Jibril, watée Nabi ka sadar, Nabi ka aman, neutanyong lom, "Jibril, neupeugah bak lôn, soe nyang tinggai dalam neuraka Wailun?" Kheun Jibril dudoe, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Wahai Muhammad, yang tinggal dalam neraka Wailun itu orang beriman. Mangkong gura ka? Ureuëng meuiman tamong neuraka, nyoe ka hana dong lé. Hana meuiman tamong neuraka, meuiman pih tamong neuraka, ho tajak lom. Nyan wajar tateumanyong meunan. Man ék jeuet teumanyong lagée nyan? Jeuet. Pakon han jeuet? Nan mantong yak beuet. Yak beuet nyoe baiat, tabaiat pribadi geutanyoe deungon agama. Man meunyoe ureuëng nyan meuiman, pakon tamong neuraka, geutanyong Rasulullah? Na salah Muhammad. Indang teuh salah. Walam yuqda biqadaillah. Mereka beriman dengan Allah, tapi dia tidak pernah menunaikan perintah Allah. Ilong roh. Sabab gohlom habéh buet geutanyoe peubuet nyang geuyue lé Allah. Soe nyang kawan nyoe nyang ka habéh peubuet? Meunyoe teukeudi na nyang ka habéh peubuet mandum nyang ka lheueh geupeurintah lé Allah, ka habéh neukeubah mandum nyang geularang lé Allah, hana roh lé droeneuh peubuet mubacut. Peue nyang geutham hana lé neupeubuet, nyang geuyue ka neupeubuet mandum. Buleuen ukeue seulasa ukeue, neuduek droeneuh inoe kuduek lôn inan. Hana masalah. Sabé-sabé lôn peugah, sabé-sabé tapeugah, "Saya bukan yang terbaik." Keunong tanyoe Teungku meunyoe nyan bah. Walam yuqda biqadaillah. Kamu beriman dengan Allah, tapi kamu tidak menunaikan perintah Allah. Di mana letak imanmu? Kan nyan bah. Meunoe nyang taneuk peugah. Na di antara geutanyoe nyang hana lé peubuet desya mubacut. Dari bunoe uroe, nyoe ka malam lom. Ci tunyok jaroe siat nyang hana peubuet desya meubeuôk. Nak tacôm jaroe droeneuh inoe. Hana kah? Soe nyang hana salah? Semuanya kita bersalah. Nyang keuneuk peugah bak hadih nyoe nan teupeue, nyoe khoh geukheun. Tapi bék brat that yo seutreh teuh. Hana geuyue trok keunan. Artinya, teruslah kamu menilai dirimu, kita ini penuh dengan kekurangan. Jangan henti, jangan berhenti beristighfar. Nyoe nyang keuneuk peugah. Karena tanyoe hana maksum, tanyoe kon nabi, tanyoe kon rasul. Paléng-paléng meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, geumahfud lé Allah. Peue makna mahfud? Setelah engkau melakukan dosa, engkau sadar telah salah dengan Allah. Akhirnya kamu bertobat. Nyang sakét, ramé ureuëng peubuet salah, han geuakui gobnyan ka desya geuh. Lé tapeugah bèk neupeubuet nyan desya, akat hana raya desya lôn, raya desya jih. Mantong peutunyok keu gob. Padahai nyan santeut mandua lam neuraka, mantong meublia-blia mantong. Soe nyang donya nyoe nyang hana sakét até lé keu gob? Hana beungéh lé tanyoe keu ureuëng. Irudah babah wateuh teuka lagèe Saidina Ali mandum. Saidina Ali irudah babah wateuh nyan meukaphé han geutak. Nyan dub ikhlas Saidina Ali. Dub na rasa ikhlas nyang na bak Saidina Ali. Dalam satu peperangan, Saidina Ali geuneuk tak kaphé. I kaphé nyan bai nyang Saidina Ali hana yoi. Karena memang jih kaphé. Ilawan Saidina Ali. Icok ie babah, irudah ateueh muka Saidina Ali. Peudeueng ka geumat, geuneuk tak treuk, maté kaphé nyan. Bit geutak, bit maté. I kaphé nyan ilawan han ék lé. Icok ie babah, pak irudah ateueh muka Saidina Ali. Geurahôb muka Saidina Ali. Nyang ie babah nyan, nyan geupeugah. Geucom tiga. Tibée ie babah pulaju. Meunyoe geutanyoe kiban tapeugah. Cit taneuk tak treuk irudah ie babah wateuh. Nyan kon sigoe tak, tek-tek nyan. Tak tek-tek. Saidina Ali han geutak. Geuhôi awak laén, awak laén. Puah. Kita nyang laén. Apakah hana tak droen cara ni? Kon cara. Meunyoe kutak jih, hana seulamat ni. Apakah hana tak jih? Kon lé karena Allah meunyoe kutak, gara-gara irudah ie babah. Han jadi geutak, engkau hana phala. Karena benci, kon karena lé peurintah. Nyan pane Saidina Ali. Geutanyoe ka trok meunan. Meunyoe ikheun keu geutanyoe lé ureuëng sigoe, meukuboh-kuboh ie babah tabalah. Ipe ie babah tabalah. Na desya. Allah Taala han geubi geutanyoe meulupakan keubaikan orang tua. Sedangkan sampai deungon detik nyoe geutanyoe gohlom ék tabalah jasa orang tua. Memang han ék tabalah jasa orang tua. Nyang geuyue berbakti. Karena sampai dengan kapan pun kamu tak bisa membalas kebaikan orang tuamu. Adak geutanyoe uroe nyoe ka tacok mak tatamé rumoh sakét, ka lheueh tapeugöt rumoh meulimpah lagak, ka lheueh tabloe bajée barô keu gobnyan, ka taseumanoe gobnyan ka sakét, tawoe tanyoe tameuseuleuah, takubah teumpat keureuja, tawoe taputong seumayang gobnyan karena geuneuk seumayang Isya, geuneuk seumayang Luho, tanyoe aneuk tateupeue, kita ingin berbakti, tacok mak tatingkue tamé bak kula, taseumanoe gobnyan tapapah lagée geuseumanoe tanyoe jameun deungon peunoh gaséh sayang. Adakah engkau telah membalas kebaikan orang tuamu? Belum. Putra nyang gohlom, darah gobnyan han ék tabayeue. Na ureuëng geukheun, "Ilôn ka lheueh kubayeue darah ma ku." Pajan? Uroe nyan opname di rumoh sakét. Han sép darah ku, kujok darah lôn. Na ureuëng geumeudawa ku. Geupeugah ilôn darah-darah ka lheueh kujok keu ma ku. Beda teungku darah tanyoe ngon darah ma teuh. Darah ma teuh gara-gara na darah gobnyan jeuet geutanyoe. Gara-gara trok darah geutanyoe maté gobnyan. Artinya hana saban kadang. Engkau tak akan pernah sanggup membalas jasa orang tuamu, baik mak dan yah teuh. Doa ureuëng syik hana tertukarkan. Mak tanyoe jameun até geupeulahé geutanyoe, beukah tuboh ro darah. Geutanyoe hana meudarah-darah keu mak teuh. Lam Quran geupeugah, "Wala taqul lahuma uffin." Itu perintah Allah. Janganlah engkau mengatakan sesuatu yang dapat menyakiti perasaan orang tua. Kon sakét até keu teungku, kon dot. "Wala taqul lahuma uffin," jangan engkau katakan ah kepadamu, kepada orang tuamu. Geutanyoe memang hana takheun uh sampai deuh geudeungoe, tapi lam até teumeu durhaka. Meucen teuh nah. Geukheun lé mak teupat keu nyoe. Na lôn nyang pat mak kawoe siat jeuet, hana tabantah, tapi lam até teuh peue lom ilée gobnyan. Soe nyang ka hana lé meunan akai? Mandum na. Allah Taala geupeugah bék meunan. "Walam yuqda biqadaillah." Kamu belum menunaikan perintah Allah. Ancaman jih peue? Neuraka wailun. Nyan inan mantong teungku mantong keunong geutanyoe. Akhirnya, yang ingin kita katakan, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Kalau kamu ingin selamat daripada semua masalah, karena meunyoe taneuk peugah hana habéh mandum, kalau kita ingin selamat, maka tugas kita yang pertama, yakini dulu Allah Ta'ala itu ada. Kiban ilée ngat bagah mudah taakui na Allah. Taakui na Allah, pat salah ilée lom. Bak hana tapeubuet peurintah inan salah. Kiban cara ilée ngat ék tapeubuet ubena peurintah Allah. Peurintah Allah Ta'ala dua macam. Na nyang geuyue, na nyang geutham, mandua peurintah. Kiban cara beu ék tapapah mandum tajaga, beutrok bak peurasaan. Jangan berhenti belajar, jangan pernah menyia-nyiakan salat dan apa yang ada dalam salat. Aqimis salah. Dirikan salat. Arti dirikan salat bukan sekedar menunaikan salat. Kon ék nan teungku nyang geukheun aqimis salah. Peue makna aqimis salah? Berikan hak salat. Dirikan salat, kerjakan salat sebagaimana diperintahkan dalam agamamu. Artinya geupeurintah lé Allah, geupeurintah lé Nabi. Han jeuet kureueng. Bék roh geutanyoe ureuëng nyang cue seumayang. Bék roh geutanyoe ureuëng musi'i salah. Seumbahyang nyan le nyang tatinggalkan. Doa iftitah baca mandum ku. Nyan cara ngat geuh akai. Ngat ikhlas kiban cara lé. Mai droe Nabi akai ikhlas, hai droe ku gohlom cit. Bék treuk teuka peugah meunoe ilôn ka beureh that gohlom ku. Ureuëng nyang ka beureh-beureh hana geupeugah lé. Oh, berarti jih ka beureh hana ipeubuet lé. Ha, ka keubeutôi jih. Ladôm ureuëng ka lewat that beureh, seumayang hana payah lé. Ha, hek ngon meureuti-meureuti mantong hana payah lé seumayang. Sabab inan kana mandum la ilaha illallah, kana seumayang, kana puasa, jak-jak haji hana payah lé. Na nyang modern nyan cara memahami. Itu bukan kesalahan pada mereka, kon kesalahan. Putra makna putra si nyang na kebodohan. Salah hana, bodoh. Na ureuëng hawa geujeuet keu aulia hana payah jak beuet, ramé. Kiban makna aulia hana susah-susah lé lam donya. Susah ku lam donya nyoe. Meunyoe na ureuëng geupeugah droe geuh hana susah lam donya, droe keuh geupatéh. Soe nyang hana susah lé lam donya? Na, hana, mandum na susah. Kecuali nyang hana susah, toh aulia Allah. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Para aulia itu tidak pernah susah gundah dalam dunia. Kenapa? Karena mereka tidak ada lagi tentang berita dunia. Yang beliau jalani hidup ini bukan untuk dunia. Susah lam donya di saat geutanyoe tateupeue droe lam donya. Tetapi meunyoe geutanyoe droe watée tamudeb lam donya nyoe kon untuk donya, selama tamudeb lam donya untuk donya, susah. Meunyoe peureulée bék susah, engkau hidup dalam dunia, tapi kehidupanmu untuk akhirat. Insya Allah hana lé susah. Nyang tapike dan ni, kita peugah haba jameun kan? Nyang meutuléh bak kuburan, bak batée jeurat, Sultan Awaluddin. Lé nyang peugah, "Man aradal akhirah fa huwa asir, wa man arada dunya fa huwa asir, wa man aradal akhirah fa huwa amir." Nyan bak batée jeurat geumeutuléh. Orang yang mencintai dunia, orang yang mengejar dunia, hidupmu selalu susah. Orang yang hidupnya sudah di akhirat, maka dia sepanjang abad menjadi raja. Tanyoe udeb lam donya nyoe, tanyoe raja ko. Nyamong-nyamong tanyoe, péng tanyoe, dumpeue tanyoe, peue jak atoe-atoe iko. Lewat céléng ikeue tanyoe. Tanyoe ban taseumayang mantong. Lheueh seumayang sunat, ban tatamong lam seumeujid, ka seumayang tahiyatul masjid. Na lewat céléng seumeujid. Tanyoe takheun, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumayang lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn, peue nyang na bak lôn, ka ata lôn, ya Allah, ata Droeneuh. Lewat céléng pura-pura teungeut nyang takheun peue. Lewat céléng ka pernah minta-minta péng bijah. Ha. Ka pura-pura hana teupeue lah. Ha. Bunoe inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Watée na keujadian lagée nyan, ka pura-pura hana teupeue. Nyang tapeugah bunoe peue, nyang tapeubuet peue. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu permintaan pengakuan geutanyoe kepada Allah, "Ya Allah, lôn nyoe kon ata lôn. Lôn nyoe ata Droeneuh, ya Allah. Bubék meuikat lôn deungon ata nyang neujok lé Droeneuh. Watée lôn ngieng ata nyang neubri lé Droeneuh, ya Allah, bék teuingat lôn ata neubri nyan. Neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Watée trok ata nyan bak lôn, beuteuingat keu Droeneuh." Nyoe na cara. Meunyo tapeugah buleuen nyang ka u likot, kan na? Watée beuet jameun. Tanyoe kana takheun, "Ilahi anta maqsudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Adakah itu sudah berjalan dalam udeb geutanyoe? Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Geuyue lapor sabe-sabe. Nyoe tanyoe boleh taseumbahyang Maghrib. Inoe seumbahyang Isya ka takheun lom. Ka tabaca lom doa iftitah nyan. Kenapa? Karena kita ini makhluk yang dicurigai oleh para malaikat. Nyang keujeuet payah baca sabe, payah peugah sabe. Nyan doa iftitah nyan pengakuan pribadi tanyoe dengan Allah. La syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Ya Allah, la syarika lahu, hana syarikat bagi Droen ya Allah. Lôn hana teumu Tuhan ngon donya nyoe. Droen nyang Tuhan lôn ya Allah. Wa bizalika umirtu, meunan peurintah bak lôn ya Allah. Lôn patéh, wa ana minal muslimin. Lôn ureuëng Islam ya Allah. Makna ureuëng Islam peue? Sampai dengan kapan pun saya tidak berbuat dosa. Nyan nilai seumayang. Oleh nyan setiap bacaan nyoe geuyue nikmati bak geutanyoe. Meunyo tatanyong nyoe kiban cara lé Abiya. Meunyo tanyong bak lôn, kiban cara nyoe ngat gok akai teuh. Sembahyang beujai, doa seumayang bék tinggai. Bék bangka sunat itu ka hana baca. Lagée ureuëng ilét leubui teuh seumayang. Ha, meukarat-karat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Alhamdulillah, subhanallah. Ngon até baca. Dia baca ngon lidah, ngon até baca. Ha, ladôm siuroe han geutem baca. Syahidallah wal malaikah, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis. Siapa yang mengakui Allah Ta'ala Tuhan? Allah. Yang mau mengakui Allah Ta'ala sebagai Tuhan yang tidak layak untuk dilawan siapa? Malaikat. Dan nyang tem patéh Allah Ta'ala Tuhan tho, wa ulul ilmi, orang-orang yang diberikan ilmu agama. Semoga geutanyoe uroe dan malam geutamah kebaikan di Allah. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusyba' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Pesan bacut. Nyang pertama keu lôn, neutulông meudoa keu lôn. Nyang pertama neumeudoa keu lôn beugok akai. Nyang kubé buet kupeugah hana kumayang. Neumeudoa keu lôn, lôn lôn meudoa keu droeneuh, droeneuh meudoa keu lôn. Putra teuma Nabiya nyang payah kamoe meudoa keu droeneuh, neumeudoa keu lôn beugok akai. Ya Allah Ta'ala, teuneumeudoa Nabi, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, Abiya Jeunieb nyan beugok akai. Ilôn ék nan mantong neukheun ka jeuet. Ha, bék neumeudoa nyoe, neumeudoa jih. Man sehat Abiya hana payah. Meunyo gara-gara sehat brok akai kupeue mak. Habéh meulanya gob tu. Ha, gob sakét. Meunyo ka gét akhlak tanyoe geubri lé Allah, itulah doa yang diajari Rasulullah. Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Yang kedua, kepada muslimin dan muslimat, donya ka lagée nyoe. Jangan jauhkan diri geutanyoe dengan ilmu agama. Nyoe lagée nyoe ka donya, tanyoe hana lé peulindong dan beutôi-beutôi hana soe lindong. Yang bisa melindungi geutanyoe hanya Allah. Bék tapeulikot Allah. Kiban cara peulikot Allah? Dengan bermaksiat kepada Allah. Hentikan kesalahan sekuat tenaga. Artinya, jauhi diri geutanyoe daripada tempat-tempat yang di situ mengundang dosa kepada Allah. Udeb lam donya nyoe meununggu masa boh nyan na dosa, tapi minimalkan. Minimalkan dosa itu hadir bak geutanyoe. Artinya, pilihlah orang-orang yang selalu mengajak kita dalam kebaikan. Bertemanlah dengan siapa pun, selama dengan pertemanan itu tidak membawa maksiat kepada Allah. Mandum hamba Allah Ta'ala lam donya nyoe teungku saudara geutanyoe. Tapi Allah na geupeuingat Nabi Musa jameun, "Hai Musa, lôn peuingat gata beuh, Nyan manusia nyang na dalam kawan gata, manusia nyang na dalam kehidupan gata, nyan hamba lôn. Silahkan ambil dia sebagai temanmu, jadikan mereka sebagai muridmu, jadikan mereka tempat bertambahnya amal kebaikanmu. Silahkan engkau berteman dengan siapa pun, tanyoe bék piléh-piléh ngon. Artinya bék tabeda-bedakan ureuëng. Bék si A, si B, meunyo ngon si jih tameungon, meunyo ngon si jih hana, meunyo jih syedara, meunyo nyoe kon. Hanjeuet meunan. Kita sama. Tapi Allah Taala geutekankan bak Nabi Musa, "Musa, lôn peuizin gata tameungon deungon barangkasoe. Nyan manusia nyan hamba lôn. Itu adalah sahabatmu. Tapi ingat, Aku tidak mengizinkan engkau berteman dengan mereka. Setelah engkau berteman dengan mereka, engkau jadikan Daku sebagai musuhmu." Bék kameungon ngon jih, meunyoe paki ngon lôn. Muphom? Ho mandum. Bék kameungon ngon ureuëng, geukheun lé Allah. Nyoe tan peugah bak Nabi Musa, "Wahai Musa, jangan engkau berteman dengan mereka. Kalau seandainya setelah engkau berteman dengan mereka, engkau menjadi musuh denganku. Jangan engkau ambil mereka. Kalau dengan engkau mengambil mereka, engkau akan meninggalkan Daku." Nyoe reuloh keu Musa bék. Jadi tanyoe dalam udeb nyoe meunoe. Aneuk tanyoe, peurumoh tanyoe, keuluwarga tanyoe, harta tanyoe nyan ata geukeubah lé Allah. Bék gara-gara tapeutimang ata nyan meumasalah tanyoe ngon Allah. Bak tapeutimang peurumoh, beungéh Allah keu geutanyoe. Bak tapeutimang aneuk, reuloh hubungan tanyoe deungon Allah. Bak tapeutimang harta, keucewa geutanyoe singoh uroe kiamat hana geubri bantuan lé Allah. Nyan insya Allah tateu'oh. Ngon si jih jeuet tameungon? Jeuet. Seulama ngon tameungon ngon jih, hana jipeujiôh tanyoe deungon Allah. Intinya, bertemanlah dengan siapa saja. Di saat engkau telah berteman dengan dia, engkau akan tambah dekat dengan Tuhanmu. Siapa pun dia itu, jeuet tacok keu ngon. Nyan meunan naseuhat Allah keu Nabi Musa. Naseuhat Allah, peringatan Allah Taala keu Nabi Isa. "Wahai Isa, Aku perintahkan kamu, ajari mereka tentang diriku, perkenalkan Daku pada sahabat-sahabatmu. Jangan engkau memperkenalkan siapa dirimu." Tanyoe ka na tapeugah bak ureuëng, kiban cara ilée ngon item deungoe lé ureuëng ata tanyoe peugah. Kiban cara ilée hawa teulang seumeujid nyoe beupeunoh ju ureuëng, beujai ju. Nyoe mandum tanyoe keinginan lagée nyan. Meunyoe nyan tanyoe, ingat lôn ka tanyoe lôn peugah, bunoe gurée geutanyoe. Neubaca ayat, "Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Watée ka ramé ka mangat. Kiban cara lé ngat bagah ramé? Preh pertolongan Allah, insya Allah Taala ramé. Dan na pertolongan nyan. Watée ka ramé ureuëng, "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Han le teumpat teungku watée ka geukirém lé Allah. Man pajan teuma geukirém? Fasabbih. Teruslah memuja dan memuji Allah. Tanyoe beu ikhlas nyang peugah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Setelah engkau beribadah, jangan pernah engkau mengurangi nilai tobatmu. Terus beribadah, itu nyang lagée droe taju taibadat, lheueh taibadat, taistighfar karena geutanyoe na kesalahan. Insya Allah, wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Meunyoe ibadat tanyoe ka geuteurimong lé Allah, taubat geutanyoe ka geuteurimong lé Allah, jangankan manusia, jin imeungon. Pertolongan itu ada. Insya Allah. Ha, jadi nyoe tameungon-meungon ju ilée, tapakat-pakat. Tugaih tanyoe pakat. Ngat ipatéh lé ureuëng nyang tapeugah kiban cara. Jangan bicarakan dengan lidah, sampaikan dengan hati. Kalau lidah yang berbicara, telinga yang mendengar. Tapi kalau hati yang berbicara, darah mereka yang mendengar. Artinya mandum tuboh ideungoe. Karena itu nyang sigoe-goe di tanaseuhat ureuëng, ureuëng deungoe nyan tiba-tiba bergetar geuh. Susah geuh. Di saat tapeugah haba ngon até, nyan iteumiki lé ureuëng deungoe. Watée tapeugah haba ngon lidah, nyan nyoe-nyoe kon. Nyang bék takheun meunoe. Kah peugah hana ka patéh, lôn peugah hana ka turi lôn bah. Nyang jeuet jikheun, man soe kah? Nyan hana meucé gob aneuk di dayah. Tapeugah bak aneuk pulang-pulang, puléng-puléng, ka tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, hana ka turi lôn kah, ka pike kah lôn nyoe soe. Na ka teupeue lôn nyoe yah keuh? Nyan iseuôt lé aneuk. Man lôn nyoe soe? Meunyoe droeneuh yah lôn, lôn soe? Nyan meuhana paih bak pikeran teuh, timang idang kan tepak. Bèk ngabah dulu peugah, ngerti. Nah, nyan meunyo takheun di naseuhat ureueng, buka cara, ha, ingat cara Luqmanul Hakim, insya Allah Taala selamat. Nyoe jeuem ka poh 8, lôn lakèe izin, ureueng droeneuh lanjutkan sembahyang jamaah, lheueh nyan meunyo ka abéh zikir, nah, bèk gabu-gabu that tawong. Rumoh hana minah lom mantong bak thot, jurông mantong bak thot, ho taneuk jak lom. Ha, tawoe inoe bèk tajak keunoe, tajak keudeh. Woe inoe meunyo jeuet tapeugah. Ha, meunyo jeuet lôn saran. Oh, na teunak jeuet kupi dua neuk tanyoe ureueng agam. Cok kupi jeuet biuk beudah jak woe. Pakon rumahmu adalah syurgamu. Kidai kupi nyan hana, Teungku. Eh? As-suqu jannati hana, suqi jannati hana. Nyang na lam hadis, baiti jannati. Rumahku syurgaku, kon kidai kupi syurgaku, bèk mumang nyoe. Bèk tatamah-tamah hadis, bid'ah lom treuk. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون